En realidad sí. No toques nada, jalo ahí. Si miramos, me llevan los bolsos recatitas pues y andamos pasados peso. Vamos a bajar los tanques. ¿Qué teléfono? Tenemos la cinta ahí. Pero la idea creo que la puerta era dejarla. Bien. Largabas el guión con la puerta. ¿Y hola? La atamos en la canasta y cuando toquen abajo la sueltas nomás, que quede. Es mucho más práctico. Larga junto con la botella. Era para que se caiga más abajo, ¿viste? Nada más. ¿Esa es los Ferreira? Y lo de los Ferreira, que galleta. la única es aquella. No, va una canasta también, una pusieron ahí arriba. No. Es la bolsa de galleta más una canasta de comité. Ah, no. No tengo.